Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirati. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amir rawati wahfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bika an ughtala min tahti.